Kangkin Kébang sopé gíné ngoluk bíro bírmé kídí, ngo ngok lupénam agomém ngo lupémadung. Ngo nolum luyirkapé gímang, nolum poyirkapé gímang. So ngo ketam hoito ghotonarok édémpin agompak luyé. So sarkar bí mani dakom mani labo. 38 nom Takam Silapathar Kangkin Kébang Udjapon Homiti lok Kébang Abu Kébang Nébíng, dokké Silapathar Zilla Homiti lok Kébang Abu Kébang Nébíng, dokké Silapathar Zilla Homiti lok ménggésula ngolum kadung idum suné, ngoluk ménggésunam advisor Boben Pegu, advisor Lolit Dole, odokké ngolum luyirné ngok abín kai, Ojoy Mili kai, dokké ngok luyirné abu pé, odokké ngok ancholik homiti lok ager kejon ajon, dokké college unit lok ager kejon ajon, dokké TMMK Silapathar ancholik homiti lok ngoluk ajon nijon ajon, ager kejon ajon, dokké Dimow College, Silapathar College, Silapathar Science College, Silapathar Junior Science College, Silapathar Town College, Silapathar Junior Town College, Silapathar Junior Science College, dokké Kolajan College, Kolajan Junior College, Sisi Tongani College, dokké Abotani College dokké gíné ngok potim poriné bíro bírmang kídar, dokké ngok sé Kangkin Kébang so mébodanna gíné ngoluk YouTuber kídar, odokké sé Kangkin Kébang sopé gíné ngoluk hangbadik baideo, appíng kolopé Takam Mising Porin Kébang Silapathar Town Homiti lokké poyinam asinang asinam saglíkdung. Silo so kapila gípum supaidung, appíngé kindak, appíngé porin opé gíkum sugela, appíngé kangkin sulai, appíngé ngasollo gídum sulai, appíngé lékopo dulai, appíngé dírbísém dubolai, appíngé ngoluk Mising réngam sém ainé lamtakol gíbolai émnamla, silo 38ta bosorko sé Silapathar amoso TMPK Silapathar Town, odokké TMPK Silapathar Zilla Homiti lok luyirki ngolu silo so aipé aidopé, aipé ainé agérém, aipé luyirnana among lottém silo ngolu so padung. So, no kato, silo 38 bosorko so, lo bosore bosore, ngoluk anupé poiné, ngoluk bíro bírmangém luyirla, kangkanpé poridopé, kangkanpé dudopé, kangkanpé galot bomlodém gadopé, kangkanpé tani, ainé tani bidopé, émnamla TMPK sé 38 tom silo nolu Kangkin Kébang so kadupé, sé abuné kílídé, sé kébang sém kapila bangka. Sé kébang sém tu ngolu yirman soman do bamangai. Sé kébang sém tu ngolu mímbírko kangkin sula, mímbírko gujon sula bian mangai, imangai. Sé kébang sém tu ngolu apongko alak do bomgela, cigarette kalak do bomgela, so ngolu so yirgo somanna, abín tani kídí bakon ludodom, Google dodom imangai. Sém abín kídídé itagai, sé ngoluk porila Silapathar so porila duné, Sodiya lokké Dhubri lopé, atíko kokoné ngolukké porila duji, bulukké okai ngasora duné, ba bulu okai potin pori dodom, bulukké okai ngasotko angkané, ba dungko dakkoro okai ngasotko aduné, donam tínam okai ngasotko aduné, édém bulum so gígela, bím lusar sunam légangé, bím kangkinnam légangé, silo kangkin kébangém bulu patidungai. So kadung ngo, aji ngo 9ta bosor hol, TMPK so gímínna. College jibon dokké ngolu TMPK émyém aipé mébola ngolu gídungai, first year dokké gíto. Silo MA pass tokubo. আজিও সংগঠনৰ লগত আছো বা জাতিৰ লগত আছো। So ngolu dakur bomdo dokké aji 5ta 4ta bosor dokké kadung ngolum আধুনিকতাই প্ৰভাৱ পেলাইছে। Kangkin kébang sin আধুনিকতাৰ প্ৰভাৱ পৰিছে। Kapé émyémílo ngolu kangkin kébangém ngolu college pori ludodo ngolum abín kídídé ikai dungai kapé gapénamén, kapé gapénamén. Simsuro, mímbír opédok bahire, ngo bírmé opédok bahire gémné katoguma. Bírmé opédégom, longédém gagel gídak, yumdém culture maidém dokodom ako, aru galot bomlotdém gakuma. Gotike 4ta bosor so kangkin kébang sok uddesyor pora ngolu guyot duné émnai sin masunu. So ngom abín kídídé sé kangkin kébang sém iyobongka émna ludagai. Ipo iyobongka. Sé kangkin kébang sém ila ngoluk kokonéng aima bidu. Abín kídídé ludagai. Okodém nolu idun, manusa. Kangkin kébang dém no okol yumado gírgíraipé somannam légangé dém ne kangkin kébang idun émna. Ngom Central Secretary dé tatdung. Kangkin kébang dém iyé. Okko nokké dun bikekotto émna. Ngo kintu lulatoma. Ngo lulatoma. Ngo luto, ajjajun kai kídídém competition kídídém sariyébo. Odokké kangkin kébang dém gírgíraipé bomdo. Boluka. Silom sin édé agom dé sidodopé mépatíla duyé. Aidak, function légangé jodi program dém idumílo, ngo basém bastangko manusa labiyé, labiyé. Toko kanabo dukbumanto, aun bírgé, duniya sok damiya singer dém gokta. Abín kídídé tu ngolu mane bikai mangai. Abín kídídé ngolu mikai tagai, ngolukké bíro bírmang kídí sé. Ainé lamté kolo gídopé, ainé lamté dekaina légangé, aké aké program ém ladungai. Édé émyémílo ngolu aidap poiné APSC pass né, SDO ém, DC ém, SP ém goblé gela, bulu kapé paton. Bulu kapé porika. Édém luyirnam program né midungai. Aro tani sin tatdungai. So 4ta bosor ba 3ta bosor dokké ngolu kayémílo, 2018 sondo, 19 sondo corona pal hitam itoma, ngolu January ikupam da pila kébang sém batungai, competition bonai tungai. Kintu basa danna loge loge ngolukké aun bírgé, Dhakuakhana aun bírgé, Jonai aun bírgé, émna palang pulang ngolu silop song ekten bektoku. Karon nolu mélang kangkin kébang October idungai. Kintu upak semester sompurnorupe change hobo émna ngolu porin ngoluk duné bíro bírma dé. Porinam do ngolu kelimeli madopé émna méla sé program sém silo ngolu agotiyape ei bosor korokké inamko arombo dungku. Sé mas sé, sé bosor sé polo sé Ali Aye Lígang inam polo. So kapila ako ngolu kangkin kébang dém important biya bika émna ngolu bahute proshno kore. Aro ekta ongko simple pé ongko ngolu lubido, simple answer pé lubido, simple pé. Ngoluk koko nanga donam tínam besi dung. Ngoluk kokoné pori:tokumabo. Kangkin kébarokki bulum bujai laini. Édémpila pak sémpé ngolu itung. No ka:lang. Are 3ta bosor, 4ta bosor agot do no ka:lang. Tanié gídagai, tanié tatdagai, tanié ménggapkang. Sok lédu sokké, tani pésin banmang, tower pésin banmang. Ainé doctor engineer do engineer kabo. No kinna, doctor engineering galat kabo, gajer kabo, company langkang kumabo. So, ngolu kapé turiyén, kapé gíyén. Édé lamté dém lékanam légang ngolu kangkin kébar kapé sin lama émna ngolu ka abín kídí. Abín kídí dé guri guri ludai kangkin kébang imoma, imoma. Kapé imoyén, oko jukti kokki imoyén, ngokké answer kama. Kintu aiyé kupé, aiyé kupé, ekdin ko bujai mílo émpé aiyé kupé émna. Lula, lula, lula. Ha, ittoibo. Ebar ka:yé. Ebar ka:yé nom. Nolu committee risk ladu mílo, ebar ka:yé. Are lamté kérang kéra do duka okai, ngok bakon lul dudodom, abín kídí ludak dé ngok émma. Abín kídí ludak ngok bakon dém lul dudodom olo no alak do beer dém, akon alak do cigarette dém bongkek bakon dém né tanmoyén émda. Are bilang oluka. Sir no gíto, lamté kéra sé ekbar ektang oi lukaram dungmo émta. Ar dungmoma, ebar dungmoma. Final kotha. Abuné luyé, abuné lukaiyé, tatbegyé, orok ainé tané ibéi. Supak ngo ngeyin ka:yé mílo kum ka:yé da, sé ngolukké 500 sokki. 500 sokki dok supak 150 tangko kalilu. 450 ko tanidu. 450 dok ngo agom sém talin 50 jon koin kama. Ngo aro agom dém dudu. 50 jon koin kama. Aji 2018 son do so ngolu Jonai amo tokké ngolu Gayatri Padding, Election Commissioner, ajin podobi ma. Nok voter dé, nok voter amin dém, alding na tani dé. Sok, Jonai homosti sok, bí, voter ID do, alding ké approve na tani dé. Gayatri Padding baideu dolukka. Sissiborgaon block sok SDO Arundhati baideu dolukka. Arundhati Noromipur Pegu Misingai. Ngok édé Pegu, SDO Pegu, Pegu makbong dolukka. So, bulu kapé poril pa:ton, bulu sin pa angurung ko suka nama. Arundhati baideu lusuda gaibo ongkomé kinmam da. Supak ropé krik kinmam da. Ambigela buje pak SDO bilu. Édé agom kílíng takki suta émna 2018 do, 2018 do sok ngolu goglek gela bím agom lumoka. Agom ludodom, so stage so tetgela, baideu noko kap porigel pa:ton émna tanné obe, ngolukké appeal koin kama. Ngolukké appeal koin tanma. Oinuja lokké student gídagai, student gíle darap darap la taddu, baideu no kap porika. Ngoluk jal lokkom ekjon koné tani katomane do 700ta soki do, sokit full laru, o 700ta soki do ekjon ko to porin bírok lenkan nagai ba bírmé lenkan nagai. Baideu no kap poril pa:ton. Orok Pegu member ko taddagai dé. Silapathar College do poridan, ngo tadgap dan ladu. Bíkké do tadnam dé sémpé taddagai, baideu mé. Out of syllabus. Baideu no okon ami ligidu. Édémpak tatka. Tatpénamé baideu no kap poridagga. Nisa Begum émnam koné dé tatka. বাইদেউ, কিমান সময় আপুনি পঢ়িছিলে আৰু কোনটো কোনটো কিতাপ পঢ়িছিলে? ডিগ্ৰীৰ পৰা কেনেকে প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিছিলে? Kintu ngok Silapathar College do bírmé dokkom na tatkan kinna. Baideu no okon ami ligidu. Difference আছে আমাৰ। So kangkin kébasém kamina padidun ngolu. Yummém yummém duita ro duga dak ngolu duita ro ko kosto gela amungmé amikon na lattam sogap gola. Édé kali mana tani ami tubu do kali mana tani dak gíanggela. Sir ngo hém ibimamílo mai ekdom ngolu ngasokcebo émna létídok sogamnampé kumgela. Padinam program sém jodi nolu agomko tallímapé, okai hikisumapé gídumílo, édé ngolukké বহুত লোকচান আছে। Silapathar Town Committee ké লোকচান আছে, TMPK ké লোকচান আছে, আৰু Padin Celebration Committee lokké লোকচান আছে। Karon, so ngoluk bíro bírmangko aigela gídokupé, aila dudopé, aila gídopé, aila tani badopé, émnapé ngolu, yummam yummam, longém gíraimapé dugla, magola, ami ratíkumgola, ami jalo guyala, dada, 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 émna. Bulu lamto ríksuyémna sir émna gomtakai bulu dada émgek langkula. Émgela ngolu program dém ibodu. Kintu hé program sok uddesho édémang de ngolu kangkin gaba dé milaboi, singer ko 10-15 jon ko goglaboi, solaboi. Édémpin uddesho pé ngolu ima. Ngolukké dírbé dung, soman nirman dung, ngolu ibeyé. Ngolu soman nirman ko ibeyé, ngolukké Ali Aye Lígang dung, ngolukké Oinitom dung, ngolukké Gumrag dung, ibeyé. Hodai ma, ekta season ko dung, Phagun ma do Ali Aye Lígang mopolage, odokké mopa. Birigam Bihut mopolage, mopa. So, ngolukké kangkin kébang ké yogom Bihu bidung, Ali Aye Lígang pé gírgírai pakdung, Ali Aye Lígang to Ali Aye Lígang e. Supak last December sin manidung, gírgírai pakdung. Dung, soman yén lamté dung. Youth Festival émpin lamté dung. Yirma soman ko lamté. So, kangkin kébang sé ngo médak yirma soman ko lamté ma, oimo ko lamté ma. Sé kangkin kébang sé nolu turiar bolidak mílo, ebar ké kangkin kébang sé kintu mora jiya obosthat ase. Ebar aimílo lunying ai ilai, ebar aimamílo lunying kolokké kangkin kébang nai. Ngo agom ma, abon kílídé agom. Abon kílídé ludung. Yirma soman milidakmílo, abon bere midumana. Bus 5 taka labiye, 10 taka labiye. College college do bus dém biye. Boro bíké kan soboto ko nendumana. So ngo médak. Bíro bírmang kídí. Kok porijon ajon kídí. No kalang. Sé ngolukké émna lusunam agom dé kamai ru. Ajjo gomílo. Ngoluk college dok exam-né abu kílídé. Battar yang abu dé na. Ngoluk taniyong abu. No sadla kana. Émpigela ekta college kolok battan abu dé ludagan na, battan abu dé tu bojjai arak boi. Ngolu ong kamala, Pegu Dole kutumong dumala, boriye. Ei, abu bu ludagai. Ngolukké manosa no dikoi ludagom, ngolukké abu bifan kamabom da. Battan abu pé ifan kamabo. Battan abu pé ifan kamabong, Kapila sir kamabong nandun nango. Ngoluken poila PhD inna dumana. Ngoluken poila NET SLET pass na dumana sir. Paye biam bum nuna. Oro answer dokkon kinna. Nok ngoluk porin kílídok highest pana dé percent dé 67 yamílo, ole 96 ong anda. Ekdom huddho ghotonang ko upar no lubiye malakon nongko gotil gene ko. Silapathar College bé ngoluk abu ké luirki. TMPK abu, battani amna abu dok lukoki, ma ngoluk lukoki, ngoluk science dém langata bolo. Ngoluk lukoki, ngoluk abun abu dok lukoki, bole Dispur bok duna abu dok lukoki. Abu dé ukum dé mogun mito. Kintu duna dé ngoluk tani akpesin kama. Bial kala. Silapathar College bok korin kídí émpé gíndupé. Okokko pato. Aíké taniko tetbom sukuma mílo ilingém idak. Malo konnoi kato, tale ngoluk akon potin poko college té kabiton. Ilingém ito, aík tani kamang, battan abuda aík tani mang. Dekai duimang, okai ko lumule okai ko reason ko lekai nam dekai pakto. So démpin ngasoda abum nungul. Ngasoddém ngolu kintu, ngasoddém ngasodko mélémang ngolu. Ngolu édé ngasoddém, college lo ngoluk TMPK college unit é, Silapathar town committee é, jila homiti lokko lagidanna, ngolu jiki kosuma. Direct ko ludung, jiki kosuma. Ngok abuko battan abuko tolo duyamílo, ngok phone na miri sibiana, ollong olo. Phone kan nango. Adung murkongam dormadan doriye. Tek bum okai motom na. Phone na sina receive toman. So ngok abu kídídé, ngok agom luna abu kídídé. Ngoluk phone receive da. Abu ba kabi do jem na. Boto abu na mama. So, édémpiné abun abu pé ilapé kabi beyen ngol. Aidopé poribegiye. Aidopé poribegiye. Aidopé poripé kabi beyen. Sé abun kídídé agom dém tatla gibegiye. Abun kídídé agom dém tatpé kabi begiye. Naipo begiye. Ngo ngoluk bírolok ko tu ngo akangai mau. Ngo bírolok ngo ngoluk Silapathar so ngoluk poril dun bírolokké ngo inser ko in laksin sok kídí ko sin akama. Akama bo bulu. O tani pé batgela arík pé igel duramílo aidak bom napa bulu médak. Supak kébang barabai mangada. Yakan gari yudado. Genji gatak. Alak do beer ko dung. Akon da ako cigarette do ngulla do. Are binam dagang jodi party tu mula kangkin kébasam lonyi ko lokké bondo megdak bo. Are to mangai ngolu uddesho dé. So yummam rogam dugola, ukum do yummapé, office lo yubgola, office do yumnam dém aimama, office do ngolu yubdak. Kintu yetbu chudan da ganamo dém gala, ekdom mane nuniya bape yape dunggela ngoluk kokulu dé kosto gela, ngoluk burokulu dé kosto gela. So, édémpé bulu ikap gai muno ngok asin sé kabikan da. Asin sé betkan da. Benma bé bém kangkano bé bujai gela édémpé mane nitak ko. Bura édémpé ma. Supak kalang. Silapathar so ngo dudak. College kulikunam loge loge thana bé pang adda bidak. Adda mane okai sakori nam. Second OC ém dago umur mabo. Adek lalen ye kun. Okkon nyam kaya bike do tirbul da getakai sokabla letak thana sé mane nikuma ino. Aru ajuk taiye, ole function ki ga thamto, mittu dok thambor to, bak 3 mahina khorcha lage. No, sekai sekai biswas mamílo, thana bo agopé CC camera ké fitting na lena. Aba tallang toroni kele. আমাৰ TMPK দাদাকেইটা কি কৰিব আহি আৰু ইমান থানাত যায় যে মানে। So ngolu légang gíma. Lokoram tatdak no ko case tarike dudam aipé gel dudam thana bom. Anji si huin mana. Luye bongka, case tarike ya ya bom gela ngoin lir gela bapak do. Hoi, bike dam dukto ngo dugyo ma. Aru rokaisil nama. Tripura dugyo pe. Hobak ngok jodi toito sen nolu malik sumamílo noro traffic police ko dung. Sir, আপুনি সপ্তাহত কেইবাৰ তিৰবুল কৰা student ধৰে? Tallang, aru lubisi. Ekdom daktunggel lubisi. Aipé aine tani. Sokap dan jebo, mano seng tubin ekdom tani dukke rungabo ek tangko sokap la letam na phone gira. Gíla kayémílo kérado dulama. Ngo jodi misém ludumílo ekdin ko sogabdo dém nolin gíangna kamunna. Bangar dé, cigarette ar dé, jonota biri ar dé. Gua gua, gua gua émna namna ludak. Íkangé lama, aidém tu basoi mabo. Sil. Mane kéradop gíanggela nokolok kérém nainé tatguma. Malo konno college point ko, science college do pori dupé, ai dupé émna mélu. Mujung ko bisara morning walk gel dungai. Odo yobang gel eneka mujudém tuptoné, mujud upak sin darop langkubang pundakku. মানস ছাৰ émdak, দেউতা ছাৰ নক'ব, বেটা বুলি কওক। বেটা, মোৰ ট্ৰিটমেণ্টৰ পইচাটো এই ল'ৰাকেইটা নিদিলে নহয়, মই এতিয়া উঠিবই নোৱাৰে, বিচনাত শুই আছোঁ। So, odo moi do ajjouko dorjo doriyamílo tu ba ajjouko asor doriyamílo tu mujudé upak bigol dulai. Édém kapil idung, dola tína tu idung. Aru ekdom mane 100% émna sure gel agom ektang ko luladak. Relsili, yumari ton jo relsili rui dakla dula. Adde olokko gílen nungkuji, ngoluk kobong. Dumuddo ludak. Golot bomlo dém tu kani ampa gídagebo. O, bedok gadung morom numa. Kokapsul gamang gujar suyebo, aket bonian nam gebo. Aru room no jum pani lumule ki lage na jonota biri solibo, nai bang solibo, nai apong hobo. So, édém bimílo kabung ngolu abun abu ilai. Abun abu bimílo to aipé poribe iye. Malo kono PhD, ngoluk Misingé PhD ne pattam paman mamda, ngoluk pass entrance clear ole nang. Silapathar College lok lanam de. So, aso aso America ingap dubo appuse, aíké kamabo. Aíké komti dubo. Aíké amna suksupanam sé komti dubo. Kabimílo aíké amna ilaiku. Ba kabimílo ngolu sé ngoluk poriko ukum kídí do abun abu bilai. Édém tu abun abu tetgam nam loge loge ngolukké tu ajuko nasin nam porang mana. Sé kangkin kaba sém ngolu idung. Abun abu bulu bidung suma ngolu ngolu ilama. Abun abu bulu ngolu sokké siye tilo ngo asina sengam sengdung. Silo bulu sokké diko bidung kadam sulita. Bidung sulama. Ambigela agom buluk papunam dok bidum sudung. So, aru agom apiro kuluye, baje koi narai belumang, talumang, karon ai, aro kotona agom talumang. Ngoluk porin, ngoluk bírmo pédém lumílo tu ekdom ngom bertup sulai kaku mai ba yampo kolokke. Talu sinam mai. Sok aida, appíngé amil gíbege, appíngé yamneng labege. Jogabom dubo. Ngoluk bírme bulu sin Okomiya agom dém pokpokai polumílo, KTM dém dungmílo émnam bakal lenkabo. So, nolusin mami sulang, silo no kasulang. Potiném porimamílo ainé tani ballama. Hoi, édém sin kindung. Kitabém porimamílo ainé tani ballama. Kintu agerém kinmamílo simsur turrama. Hazar hazar ko MA pass né dung, lakh lakh ko PhD né dung. No kintu kinmílo, no ager ko gerjomílo, arek ko ijomílo, business ko ijomílo, tika ijomílo, honggoton ko ijomílo, no silo kangkanpé dula domna arang ngolu jaga so. So kalang, BA pass émnyémílo, tanié pakala sin kanam dém bade MA pass émnyémílo pakal katok mang. Adda, agodda under matric pass émnyémílo poriné émna marunga émna. Simsoro PhD dago, o no PhD é, o no MA pass tang nai, aida. Respect kama. Johan sir ko lupé gumné porong babi daga émnam agom dikle katok gumabo. No simsir okoném ludak. Ngoluk TMPK loikuar uddesho okkon? Ngolukké side pakon panamo da loikuar uddesho ma. Ngolukké এক সুন্দৰ প্ৰগতিশীল গণতান্ত্ৰিক সমাজ গঢ়া। Ngoluk édé loikko, main loikko. Édé loikko dé ngolu kinnang siloklokké TMPK Sixth Schedule panam dé loikko ma. TMPK dok loikko dung. TMPK dé loikko dé okkon émyam, motto dé okkon émyam, no banner banner do kaiyé. কেৱল চাৰিটাকনে নহয়, এক সুন্দৰ প্ৰগতিশীল সমাজ গঢ়াই আমাৰ লক্ষ্য। Silo oinu taniyé pato. 1 মিনিট, পিছত কৰিবি। এতিয়া নহয়। So, oinu taniyé aíké amongé pato. Kintu bulu matémdung, pímabidung. Ngolukké pama émna ngolum abungé amé kinma aima aima Facebook, WhatsApp lo atdung. So, bulu atnam dém sin ngolu accept dung. Kintu bulu sin kinpé lagiyépé, ngolu Porin Kébang hisappé, ngolukké side pakon panamo dé ngolu ager ma. Ngoluk agom luné, ngoluk Mising opéné, ngoluk réngamé, kap turbeyén, kap dubeyén. Kap dumílo ngoluk homajsé aru aiyayén. Kap dumílo ngoluk galat bomlotté ami hi ragel gayén. Kap imílo Mising émílo gutei biswor dorbarot kinyén. Édém bin loikko sin ngoluk uddesho indé. Ngok homajsé jodi ngok dungko réngamdé jodi kangkanpé dumamílo, ngolu édém bin swayattasasito bebostha dém kafi nai. So, nolu porinam dé sin poribeyé, ainé tani ibeyé, hoi. Kintu agerém sin gerjobeyé. Dorji gomjobeyé, ekko ojobeyé, donam gujobeyé. Subak tu sos alakko suchang to sek sek donam gujoda namílo, amubo suchai. Irkido émna bimílo. Dek, ei sé alaksen mole kono dura dunga ne gagla dunga émna. Thik 101 tangka bahana. Ngolu hin. Ngokké sin, silo alko gíkutam na lumílo ngo sin gíkinma. Kekondo goro, kekondo jurai nam jurai lik dibo pare. So, appíng ager dém ikisula ibomna gínam dé, odo ngolukké jibon so ngolukké ngaso dangkuma. Aru turnam sém émpé turra dak émna mangkabongka jibon dé jibon bikab. So ngo burmi opélo opé laksor dana kumparu. Nolu aík taniyém luposunam dé milang. Amik taniyém luposunam miyo. Amik jallo nolu amil gínamé miyo. Duyé airupé dumílo aké tadaké sudakbo, poridupé. Tadak sula gilen dakkubo, bulukot poridupé. Malik tokubo, gumo tokubo, bulu kangkin kama kangka guma, gela dakkubo to. So, Silapathar amo so ngo kaigar yana homoisa dé ngokko okkon émnuné. Ngoluk burma bulu amik yerung aborlo sanggo munnam dé ngo kayadar yaru. 1 nombor kotha. Appíng burma lukai ma dei. Ketamano gurung. Ketamano gurung. Hoi, ngopak luai ku na bom dope. Hoi, ngolukké amik kídí pirte dak, aki petola dak kangki dak. Hoi. Bulukké ngolukké biam kangko yadak, seddo dong. 1 bosor, 2 bosor ko kalangkung bulukké ding gotonangé. So, kayadar yané dé, kayadar yanam dé hoise Silapathar do. Amik bai tapol samun gel yerung abor dé samun nam dé. 1 nombor. 2 nombor, ansi dogo mursuka buko jaga to kain nam dé. Are mulu miyobo, oroké kangkin kébang sém turiyar mulu dang mulu, duyar mulu dang mulu nolu, kangkanpé dubeyé, tatbeyé, abuyana luiram tatbeyé. Kangkanpé poribeyé, poro nam dé sin ager ma. Eko ojo beyé, apinko mojo beyé. Amil gídakom gípo podopo apinko hin mojo beyé. Milbo apin didinko moldo boy. Gotike appíng ager dém ménggabla ilaboi. Silokolokké sékai bí gídungamílokom sin édém bin ager lok gíyebongka. Kontekiya jiboném mayo, araine jiboném malang. Osi dotgalo gípum sulanan miturém molang. Émna anapé ludagai. Yérung aborkol gíyépé gíyolla duyépé édém bin miturém moyom dagai. Ngo édém siloin ludung. Yérung aborkol gíyépé malokon ya MA langketo manuk dakku gari arabimam na tamna gamna case ngokko sokkuduk duk. Édílai hambupé ríksudobom polenam biyéku, aminem polen bimang. Odokké ngo bíro appeal luban. Doto tu to ngoluké doné tu nokeye. Kintu ketaman bostu ngo doye. No kingel asoriye, Silapathar ko 70% ko ngoluké drugs ko bolu na. 70%. Ami bolo no ngosin boi dibo pare. Drugs dém débule sidakbo. Olo Silapathar Purbanchal College field lo ko kotenang gotikan laktungi kinakta. Ngoluk tani first time hoise life. Ngoluk jiboni so. So bíro pe kile dehi. So silo kangking kébang idung. No kal lunang ngok lunang agom sé bichang lo bobai duli urai na mumba bai dula dui. Ampe duli uri lu. Ampe buke KDM ko dung na kinna, ampe Buick ko dung na kinna, ampe Bullet ko dung na kinna. Dekhai le mumba phali lui. So ren silo yo, non dak sordan na kumdu. Odokké idagar ngok karaliyo, ngo ekdom mitu bugan dak kanise. Dei, so appíngém asin asingém sangre gela, sagai me lutangla lutomílo, ai, ngolu gurmo pela lutangla lutomílo, asin sopi kumdu. Aipé manang ludung, aina pani bikalang karna. So bíro pela jin ludung, appíngém kumpa sugela, sé takam Silapathar Mising kangkin kébangké ngo lugur agom dém luto, supak ngo kangkin sunam dém ngo kangkin subiye, ngo aminem Manos Kuli enta, ngo Silapathar TMPK Town Committee sok kamane dine. Ngo moko ukum Kuli donu, ngo dungko Silapathar Notun Mising Gaon, ngo Education Department lo MA ta, supak sé jatiyo songothon ngoluk TMPK sok légang ngo agerém gerto. Sa, odokké nolin kangkin sute kamna kumbarung. Ayo.